Kardom, don marli. Pini bangko ilitum kachingki kachethan long abangke ne non alom a-video keselam de ajir ding hoilo. Nithom niphli dolo ne asao mane, hem ta asao sai dokok. Amat ako, hadak rong damlo, amat hadak rong pen di anke hadak asao sok ipatang kolam lo amat ke. Amat hadak pen asao kheti klemdun nang di. Arni kecheng toyat ketem abangke asao ok kan nang yo de lo singjam kelok kepasi iso kali alam. Lasi neli video abang vanlong delo. Anke non abangke ako ilitum abangke la business aputhak chethan abangke ilitum abangke, kopiloma la ili business kopi akeklem si kemeji ma pulote drok business ke ilitum, akethe, drok ayak nge doji ma didi kemang doji drok, 50,000, 30,000, ma 20,000 botame halason akemang doji sitame la le itum akethe kemang pen itum ali kedo ui kali alam abangke ilitum business klemji pulote kechengsi, drok itum, isi example le nanghan jorjor dunji pulote han kosonsi ilitum konat pensi van nangji ma lapen ako laso han ko-an ador pensi ilitum longji ma pulote itum direct poisa chepon pen kenam dam pulote ilitum aphan ke lake, itum business idea ta avelang, lapen ako ilitum haladak kenam dunji aphan ta itum idea ave, chinine chinine, lapen kosonsi wholesale dunji ma, konat ador pensi wholesale nangji ma pulote, dak abangke ilitum ladak hem pensi ilitum hong van nangkokpo, haladak bojar hedi, ilitum market kulat kudak si wholesale kipi ma, halaso adim ilitum ek pak arnisi bak ma nini bak ilitum haladak hedi, bojar wholesale kipi adim juidun nangkokpo, hadak juidam pen pulote ador arjudun nangpo, namene sitame wholesale ador ko-an ma, lapen ako ladak, ilitum market along, local market along kopisi kenang, daily market along kopisi kenangji ma, laso aputhak kali chini nangkokpo, lasi a-video abang nanglitum dinglem tahai, lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglangdunlo pulote alam abangke la, itum la han kechojor a-business abangke ilitum arnivang ta ilitum han chonam lake kedo keplang alam abang avelo, han ke arnivang ta ilitum chotun nangkok, chun nangkok. Amat lasi la han a-business lo pulote ilitum han chojordunlo pulote ilitum abang hedi asao itum tangka poisa hedi ilitum, kekhorcha abang hedi ilitum la ju a-budget hedi. Ili arnivang si kecho mosu pinak ma didi, amat lasi kenangsai ta la nangsailo, lapen ako ili komat masi kekhuli ma la kulat kekhulidun han chojordunlo pulote alang abangke a-profit ke la han ko-an ma kenangne, la ko-an ma kenang kenangne, laso aphuthak-et pen ilitum dak emena ta checholongpo alam abangke lalo. Lasi alam abangke nanglitum kecheng pen kejut nanglangdunlo pulote nanglitum chinipo, lapen ako koson pensi klem nangji ma, koson pensi dam nangji ma pulote laso aphuthak pensi pini abangke chethanpo. Lasi tangte a-video abang cheng nang. O, don atum alam abangke di ilitum, laso, bojar, iti han chojordun a-bojar, kodak si khulidun nangji ma pulote ilitum abangke la rong jut pini ali ta chok, la drok pini ali kachetok tok along ladak dukan hum thom hum jin dak do pulote ladak mane ilitum, kechengsi ke ilitum ladak mane, han chojordun ta chok, arum ata phot ta chok, kali pulote, ahem do pulote ahem ke nangpo, jongsi ahem ave pulote la abin nong ason ta chok kechengsi ke. Lapen ako nanglitum, koson pensi, drok 50,000, 20,000, 30,000, lason pen jongsi ilitum kulat chubidunlo, ba han chona, wholesale enamlo pulote ilitum haladak abangke nanghang ma didi. Lasi, kosonsi enam nangji ma pulote mamu neli thanlo kecheng kita. Lasi halatum haladak itum market dam pensi, haladak si kodak si wholesale kipi ma halaso adim juidam nangpo. Lapen second day, second aphi abangke ilitum tangka pon nangpo. La tangka kepon abangke ilitum wholesale van nangpo. Lake number 1. Labang. Ako non abangke, number 2 abangke lalo. Nanglitum haladak wholesale ke-enam along. Wholesale ke-enam along pen ilitum dak ko-ansi jor nangji ma pulote labangke ilitum ladak buhi cheponsi ilitum hadak diary chepon nangpo, mane thek-o a-book la isi ake a-book bak la chok kecheng ko ke kolom si buhi si chepon nangpo. Hadak ili amen a-list tok nangpo, drok bokbok, alu, putame piyaj, putame ma pine, fresh bean, putame ma pine ladak bonghom, putame di, hadak pen ilitum wholesale kevan ador hedi, hadak pen ilitum ador tok-et si ilitum dak, mena adim kodak si kulat kekhuli ma, laso adim alongsi ilisi ako ladak van nangpo, labangke number 2 lo. Lapen ako kecheng ma, non abangke ako, number 3 abangke, number kethom abangke lalo, la number kethom abangke nanglitum hadak pen wholesale van-et ya-et pen ladak adim nangjai-etlo pulote, ladak abangke adim abangke nanglitum la a-place abang mesen nangji, monit kaita theklong nangji, laso adim abang kaita, front side nangpo, mane atok pachet pachet kali nangpo, mane front side pura monit hodai ta dak theklongpo adim si la, ladak abangke ilitum, chubidun nangpo alam abangke lalo, number thom. Ako number phli abangke lalo, nanglitum, kulat kebi ke kaike ta pangthir jer nangji, lapen ilitum la alu le nam, alu le wholesale van putame ba bokbok putame ma piyaj putame ma bhendi putame di, ladak kaike ta sapha-o nangji adim, nangli kaita sapha-olo pulote, anke labangke nanglitum customer abangke, ladak abangke kaike ta, aning kehang abang dopo, lapen ako mesen a-customer nangtum hodai ta mesen mesen a-customer mane loss le chit a-customer abang dopo. Pi apot ma pulote nangli han kejor si pangthirjirlo pulote alam abangke ladak abangke kenangneji ke avelo. Lapen ko customer aphan aning papangsam aphan abangke kaiketa dorok ador abangke bang ador pidun nangpo. Sitame hala ahan abang, akithu kemadu ahan abang vanvedet nangpo, lalo pulote nanglitum abangke han abangke kaiketa nangsaipo. Labangke lumbor phli lo. Lapen ako non abangke lumbor pho abangke, labangke nanglitum la han kejor abang hedi, dorok hala, dorok nonson Bonghomangkor tongho, nane Hanserong tongho, nane Behenbi tongho, lahai ke mane lahai abangke ilitum pi apot ma pulote cham sapsap lo mati, lahai abangke kaiketa la arvo ahan pulote lang hedi pacham dia nangpo, lam lang lapu arsi aprak lapu pacham pasap pasap nangpo, anke ahan abang kaita rengsap dak alam ke lang lumbor pho. Lapen ke non abangke kejutsi lumbor throk abangke, la lumbor throk abangke lalo. Ilitum la kejutsi angting, angkung kiru abang abangke lalo. Ilitum dorok laso han ko-an ador pensi ilitum hadak kevan ma, lapen ko poisa abang ko-an nangji ma pulote lalo mati di, hadak pen itum hostel abang kevan dolo. Sitame itum ko-ansi tangka poisa chithik nangji ma pulote labangke ilitum do-o nangne, kechengsi ke nanglitum 10,000 dak pulote labangke neli ake-ongsi pulo he, sitame 10,000 an ke nangne kechengsi ke, sitame 10,000 jongsi nanglitum khulilo pulote, pangnilo pulote nanglitum la jongsi han jongsi nangsai pulote nanglitum ladak penta arnisi a-profit along ke nanglitum la 10,000 ahan vanlo pulote ladak a-profit lo, ayat lo, nanglitum la dorok ahan kenangne ta dolang ma kenang lo, sitame nanglitum 10,000 amal vanlo pulote nanglitum ladak penta nanglitum 6,000, 7,000 ke nanglitum 6,000 ke nanglitum a-profit abangke dovek pulo. Lapen ako jongsi nanglitum 10,000 jongsi ave pulote, dorok nanglitum 8,000 pen jongsi pangni pulote, 8,000 pen pulote lake dorok kenang kenangne dolang sitame ladak abangke nanglitum hala atiri abangke dothotpo, sitame a-profit abangke nanglitum ladak kopilo ma 8,000 mar pangnidet pen pulote nanglitum ko-an ma 3,500, 4,000 ke dopo. Pi apot ma pulote kenangne ta dolang alam abangke, hala pe hala amul abangke dothotpo, sitame alap pensi neli pulo. Lapen ko nanglitum 8,000 na ave pulote ako nanglitum 6,000 pensi pangniji pulote labangke nanglitum alap abangke la 6,000 pen pangnilo pulote alap abangke nanglitum ko-an do ma 2,500 ma 3,000 la-ansi doji. Atham alam abangke hala kenangne ta doji mati di. Dorok kenang amul abangke bat lo, sitame nanglitum la ale abangke, nanglitum la-an la. Jongsi 6,000 pen pangnilo pulote nanglitum 2,500, 3,000 lason ke dopo alam abangke. La, lasi nanglitum video abangke dinglen tahai. Jongsi nanglitum laso video jongsi nanglitum ning hang pulote la comment box along pidunlo. Laso business abang keklem abang labangke itum Karbi atum ke do-o lo, sitame klemdunlo pulote ale doji ma ave ma pulote labangke nanglitum mathadetnoi, labangke ilitum kaiketa ilitum han abangke ilitum kecho ke kenangsot aning abang kacho. Lapen ko neli abangke kopilo ma isi idea si nangkepichot mane, ne thek-o, lapen ne re-o aphansi ne kachipu kali, ne chini-o aphansi chipu kali. Sitame isi idea mane business abangke lason klemlo pulote ilitum mena kecho aphan abangke rengji, ilitum small family ke rengdun nang alam si neli abangke laso alam abangke than thekchot alam abangke neli abang la la na profit dopikji pu ta neli alam abangke pura 100% ke neli than dak thekthe, pi apot ma pulote neli ta mane isi idea pensi kene longchot sitame ilitum aning abang kecho aphan pinasi han abangke nangsailo alam abangsi neli kethanchot idea abangke lake nanglitum nangning hangjo, nangning hangjong, nangning hangjong lo abangke kopi a-business si klemji ma, ma kopi a-business si kle idea kave ma labangke neli ladak video along ba asi si a-video nangtum men chingki chethan alongsi neli thanponbompo, business idea abangke. Laso business idea le nangning hang sitame akaprek a-business idea abangke neli nangko hala abang nangning hang pulote mo hala le klem chot. Lapen nangko nanglitum konat pensi nangkelangdun ma, lapen nangko lason a-content nangkevanji apot mesen hingno tame nanglitum la comment box along pidetnoi. Lapen ne ansose nanglitum aphan mesen mesen content, nanglitum aphan mesen a-content nangvanji aphansi neli nangta un-an ke bor-ipo. Lasi pini ke la-an lo, do me thak me, kardom.